Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau saum huab saum cua los yog ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv YouTube. Hnub no yog ib hnub zoo kuv muaj ib zaj dab neeg los yog hais tias ib zaj neej neeg yuav los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Kuv lub npe hu ua Nkauj Xia no, kuv yog xeem Hmoob Xyooj, kuv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Ntawm no kuv yuav muab zaj no coj los tham na. Thaum lub sij hawm kuv muaj li 8 xyoo ntawd kuv tau pom ib qho teeb meem txaus ntshai heev, kuv yeej nco ntsoov los txog rau niaj hnub no. Yog li no, zaj no muaj lub npe hais tias peb ua neeg nyob tsov txaij nraum daim tawv, neeg txaij hauv lub plawv. Koj yog ib tug neeg muaj nyiaj, koj txhob ua koj tej nyiaj rau lawv pom, tsam lawv muab koj tua los yog hais tias lawv xav ua teeb meem rau koj, yam koj yeej tsis paub txog li. Thaum lub sij hawm ntawd kuv muaj hnub nyoog li 8 xyoo. Tus no, tus raug teeb meem raug mob no yog kuv ib tug dab laug. Peb tus dab laug no nws yog ib tug neeg muaj nyiaj. Nws yeej yog ib tug neeg muaj nyiaj tab sis nws muaj niam hlob niam yau thiab. Lub sij hawm ntawd nws muaj ib tug npawg tuaj nram Nyab Laj teb tuaj, ces tus npawg ntawd yog xeem Hmoob Lis. Ces tuaj so hauv nws tsev ces nkawd los mus ua teb los. Ua cas los txog tsev pom nws tuaj ces zoo siab hais tias nws tuaj saib kuv tus dab laug lawm. Nws yuav tuaj saib yam zoo siab hlo li yav tas lawm thiab li lwm leej lwm tus tuaj saib yus. Tseem mus ua teb los tsaus tsaus ntuj ces tseem los ua hauj lwm, ua hmo noj, mus ntes ib tug qaib coj los tua rau nws noj tib si. Ces nws tham hais tias nws yuav tuaj qiv peb tus dab laug ntawd ib qho nyiaj coj mus ua ib yam hauj lwm no. Ces peb tus dab laug hais tias nyiaj mas kuj tsis muaj ntau thiab, tab sis ntev tag mus no koj mam li tuaj txog ces npawg kuv yeej muab tau rau koj xwb, koj yuav yuav npaum li cas? Ces tus niag npawg ntawd txawm hais tias nws yuav qiv li plaub choj mus rau tsib choj nyiaj ntawd. Ces kuv tus dab laug hais tias li ntawd los yeej tau, tsuav yog koj coj mus ua hauj lwm xwb, peb ua kwv ua tij nyob ces yuav sib hlub ces tej ntub ntu no xwb, yog koj ho raug kev txom nyem los kuv pab qiv rau koj los yeej tau, yog kom muaj pub ces tsis muaj, tiam sis muaj qiv muaj txais rau koj xwb ces ua kwv tij kwv npawg ces yeej tau xwb. Sib tham li no tag ces noj hmo tas, ces tus dab laug nws tseem hais tias nws maj maj tag kis ces nws yuav nrog ntuj kaj mus lawm, kom tus dab laug cia li muab nyiaj coj los rau nws ua ntej no. Ces tus dab laug ntawd los nws kuj xav hais tias tej zaum nws tus npawg ntawd nws yog ib tug neeg siab zoo thiab zoo yam li yus thiab no xav yog kuj tsis xav hais tias ntshe nws yuav muab tus dab laug ntawd tua. Ces noj hmo tag ces sib sib tham me ntsis ces dab laug tseem hais tias ua li ntawd kuv muab nyiaj coj los rau koj, tsam tag kis los kuv yuav npaj mus ua teb ntxov thiab ua tshais tsuag tsuag noj ces nti su rau koj ces koj mus ces peb cov niam txiv tub ho yuav rov qab mus ua teb, maj maj mus liaj mus teb ces nyias yuav mus nyias, ntuj kaj lawm ces nyias yuav mus nyias. Txheej laus yav tas los lawm mas lawv muaj nyiaj choj tej ntawd mas lawv pheej muab coj mus khawb qhov faus los yog hais tias muab coj mus ntim cia. Ces dab laug tseem mus khawb tau dab laug cov nyiaj los txog ntim hauv lub hub ces tseem coj los ua rau nws pom, ces muab tau tsib choj nyiaj coj los qiv rau nws tag. Ces muab cov nyiaj coj mus cia rau hauv txaj, hauv qab txaj ces kuj tsis xav tias ntshe nws yuav los muab tua thiab. Ces mus pw li ntawd lawm ces pw txog muab pab mas hais tias ntshe thaum lub sij hawm tab tom tsaug tsaug zog thawj tsig dab ntub ntawd ces tej zaum yog li 11 moos ntawd los mus rau 12 moos ntawd ntag na. Ces nws ua khawv koob nws hnov los ces tej zaum nws kuj tsis pw li, nws kuj ua khuj khuav ib hmos li ntawd mus txog rau lub sij hawm ntawd ces nws sawv los nws rau nkawd khau ntaub ces nws muab nws nkawd khau coj los ua khawv koob los xyov yog li cas no, hnov cov laus hais na yog. hais tias muab nkawd khau coj mus khwb rwg rau ntawm nkawd lub plawv tag ces muab ua ruam kev mus li mus kev, tiam sis mas muab khwb sab qaum khau tuaj rau sab hauv lawm, ho sab qab khau qab xib khau ntawd tawm tuaj rau sab saud lawm. Ces tsaus tsaus ntuj thaum ntawd twb tsis muaj fais li, ces nyob pem toj siab xwb ces twb tsis muaj fais li. Tsis muaj fais fab ntsa iab li niaj hnub tam sim no ces cia li mus pw lawm. Nyias mus pw nyias, tab sis tus dab laug ntawd mas nws muaj niam hlob niam yau ces tus niam yau pw ntawm ib sab, tus niam loj pw ntawm ib sab, ces nws tuaj hauv nruab nrab ces nws cia li mus xuas tau dab laug ntawd rab taus txhib taws coj los mus hauv txaj ces maub mus rho roob taus rau dab laug ces nws xuas tib taus rau dab laug ces ntshe hmoov ho muaj thiab. Ua li tej laus hais os, yus yog tug neeg zoo lawm ces Vajtswv ntuj, ntuj nyob saud, ntuj yeej pom thiab ntuj yeej pov yus, pov hwm yus, yus yeej tsis ntsib txoj kev phem. Ces rab taus nplaim kiag mus rau tom ib sab pob kub ces dab laug hnov kiag ces dab laug sab pob kub yeej to kiag ntshav si lawm. Tiam sis ho tsis ncaj heev heev mus rau lub hauv pliaj, yog hais tias ncaj mus ces ntshe kuv tus dab laug twb tuag lawm, tab sis mas nws ho npleem zog lawm ces mus raug rau sab pob kub xwb ces cia li npleem mus rau hauv lub hauv ncoo lawm ces dab laug hnov rheev ces niam dab laug lawv sawv daws hnov tag nrho ces lawv sawv tsees los txog ces nws muab nws nrog dab laug sib mos, sib chua sib mos ces ob tug niam dab laug hnov tib si ces tus niam dab laug hlob sawv los nrog tus txiv mos ces tus niam dab laug yau thiaj li mus nqa kiag rab riam puas tws tsuas zaub npuas. Txheej laus ntawd mas thaum lub sij hawm ntawd mas los nyob pem, peb sawv daws nyob pem yaj sab, ces nyob pem toj siab ces tseem tsuas zaub npuas ces muaj rab riam tws ntse ntse tag zog coj los tsuas zaub npuas ces nyob ntawm qhov chaw tsuas zaub npuas ces niam dab laug ncaj qha los nqa kiag rab riam los txiav kiag nws ob sab caj npab ces nws yeej yog ib tug neeg muaj zog heev, nws tseem hluas. Muab kab hais tias thaum ntawd kuv hnub nyoog tseem me tab sis tej zaum nws hnub nyoog tsuas muaj li 30 xyoo ntawd xwb, nws tab tom muaj muaj zog. Nws yog thwv neeg npag npag muaj muaj zog, muaj muaj tes taw muaj muaj zog ntawd ces lawv sawv daws peb leeg niam txiv ntawd koom mos nws ces muab nws mos tau, muab riam coj los txiav kiag, nws muaj muaj zog ces mos tsis tau nws ces muab rab riam coj los txiav kiag nws ob sab caj npab ces raug nws sab sab ces raug ob txoj leeg ntawd ces los ntshav loj loj ces nws tsaug tes lawm ces lawv thiaj li mos yeej nws ces lawv muab nws khi tau, lawv muab nws tuav tau ces thaum ntawd dab laug los yeej tsis pom kev lawm thiab vim rau qhov raug nws lub taub hau sab heev ces nws yeej los ntshav lo nws ntsej muag tag nrog tawv to li lawm ces nws lam los chim siab dhau heev lawm ces nws lam los mos niag npawg niag tub sab ntawd lawm xwb. Ces qw zej zog ces cov neeg zej zog tuaj txog ces lawv muab nws khi tau ces lawv muab nws coj mus khi cuab li tej laus hais. Ib hmos tag kis ces lawv txua ob tug ntoo ces lawv muab nws sab ko taw coj mus ntxig rau hauv ces lawv muab txhom ib tug ncej rau ntawm nruab nrab ces muab nws ob sab tes coj mus puab ua ke ces lawv muab cov ntsia thawv kaum, cov ntsia thawv loj loj ntev li ib dos ntawd. Hais tias ntsia thawv kaum no thaum ntawd yus hnub nyoog tseem me thiab ces ntsia thawv kaum ces yeej yog cov loj kawg nkaus thiab lawm. Coj los ntsia kiag nws ob sab tes puab ua ke ces ob tug niam dab laug ntawd ces chim siab dhau heev lawm ces los muab riam coj mus tsho ces lawv yeej muab tsuav ntuag tag, muab hlais pov tseg lawm ces lawv muab nws tej nqaij nplawm thiab hlub tus niag tub sab ntawd hais tias ua cas nws yuav siab phem luaj li, nws muab dab laug tua li ntawd, es lawv yuav muab nws tsuav, lawv yuav muab nws ua li ntawd, yuav hlub nws ua luaj li. Ho xav hais tias nws yog ib tug neeg siab phem heev, cas nws twb tuaj qiv tus dab laug cov nyiaj es nws tseem muaj lub siab phem ua li ntawd rau dab laug thiab ces kav liam, cia lawv muab nws ua kom nws tuag mus. Tab sis mas hauv lub siab saib nws mas yeej hlub nws heev li, yeej tsis xav pom lawv muab nws tsim los yog tias muab nws ntaus li ntawd. Tab sis Ces muab nws khi li ntawd tau, thaum ntawd kuv hnub nyoog tseem me thiab, tab sis lawv muab nws khi li ntawd ces peb mus saib thaum lub sij hawm ceev ceev ntawd xwb ces cov neeg mus saib coob coob ces peb yog me nyuam yaus ces peb sib yaum mus saib ces mus pom ib zaug ces ntshai ntshai ces los tsev lawm. Ces tau ob hnub tom qab ces thiaj hnov kuv niam lawv tham hais tias nws muab nws khi li ntawd tau tsib hnub ces tsis pub mov rau nws noj, tsis pub dej rau nws haus li ces nws cia li tuag lawm. Nws cia li tuag ntawm qhov chaw ntawd lawm ces lawv cia li muab nws khi hlua rau nws lub caj dab ces lawv muab nws luag coj mus pov tseg ze ze ntawm ib txoj kev tsheb, ze ze lub zos peb nyob ntawd, nyob rau ntawm kev tsheb ces yeej tsis muaj dab tsi faus nws, lawv yeej tsis faus nws li vim rau qhov txhua leej txhua tus yeej ntxub nws thiab yeej ntshai nws tag li. Ces lawv muab nws pab muab luag coj mus pov tseg rau ntawd ces lawv muab lub niag, lub zos ntawd mas thaum ub mas Nyab Laj tuaj nyob, tuaj teeb ib qho chaw, yog Nyab Laj qhov chaw nyob tua rog na ces nws muaj cov dab npoos npib ntawd ntau ntau ces lawv muab ib lub niag dab npoos npib coj mus khwb nws rau ntawm ntug kev ces nws cia li lwj tag, nws tsam tsam ces nws cia li lwj tag rau ntawm ntug kev ntawd lawm xwb. Los txog rau niaj hnub tam sim no ces nws cia li ua dab zov rau qhov ntawd lawm ces ntug kev ntawd mas neeg yeej tam sim no lub sij hawm no kiag los cov neeg yeej tseem pom zoo caij zoo nyoog ces nws tseem sawv los hem neeg thiab cov tub hluas mus tham hluas nkauj los los yeej tseem pom nws ntawm thaj chaw ntawd. Tsis tag li ntawd leej twg ho mus hauj lwm dab tsi los lig los txog ntug kev ntawd los yeej pom. Los txog rau niaj hnub no cov neeg yeej ntshai heev ntug kev ntawd. Yog hais tias nruab hnub kiag li no los yog hais tias tam sim no peb tsis mus nyob rau hauv nroog lawm ces peb tsis tshua mus rau ntawm lub zos ntawd lawm, tab sis nyob ntev ntev tej thaum muaj hauj lwm ces yus tsav tsheb mus txog ntawd ces xav txog thaum yus tseem me me es yus pom thiab yus paub hais tias nws yog ib tug neeg zoo li ntawd, nws tuag rau ntawm thaj chaw ntawd lawm ces yeej tseem ntshai ntshai thiab rhiab rhiab lub siab kawg li. Los txog rau niaj hnub no mus txog ntawm qhov chaw ntawd ces yeej nco txog puag thaum yus me me yus pom lawv muab nws ntaus muab nws tsim, nws yog ib tug neeg siab phem. Ces yeej tseem ntshai ntshai kawg li. Muab zaj lus no coj los tham rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau hnov thiab tau paub, tej tus tej zaum los yeej paub lawm, tej tus ho tsis tau paub los kom ceev faj. Ua li tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias peb ua neeg nyob paub hauv tus tsov ces txaij nraum daim tawv, tab sis ua neeg nyob ces txaij hauv lub plawv xwb. Xyov lawv lub siab, lawv pom koj muaj nyiaj lawv xav hais tias lawv nrog koj zoo siab, cas koj muaj hmoo es koj tau nyiaj. Cov ntawd ces yog cov tsawg xwb, cov lawv pom koj muaj nyiaj ntau ntau lawv xav hais tias xav kom koj tuag thiab xav kom koj ua li no lawv tau koj tej nyiaj, cov ntawd yog cov coob. Yog li ntawd peb cov niam txiv kwv tij neej tsa, leej twg muaj nyiaj los yus tej neeg txheeb ze tuaj qiv nyiaj los lawv yuav yuav npaum li cas ces yus tsuas muab npaum li ntawd rau lawv pom xwb. Txhob tsaws yus lub hnab coj los rau lawv pom, tsam ces lawv xav ua phem rau yus ces lawv muab yus tua, los yog hais tias lawv ua lwm yam rau yus ces yus tau tag lub neej txoj sia, los yog hais tias yus cia li raug mob, yus cia li ua neeg xiam oob khab, ua neeg raug tsim raug ntaus, qhov ntawd nws yog ib qho tsis zoo kiag li. Yog li ntawd zaj dab neeg los yog zaj neej neeg no muab tham los xaus li no lawm xwb nawb. Thov kom ib tsoom mloog nrog kuv mloog ua ke ntawm no ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nrog lub xyoo tshiab no mus. Lwm zaus peb mam sib ntsib dua lwm zaj nawb.